Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Раҫҫей пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗчӗ. Халӗ шӑпах куҫӑм тапхӑрӗ пырать. Ҫичӗ ҫуллӑха ҫӗнӗлӗхсене хӑнӑхма ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫӗршыв экономикинче мӗн улшӑнчӗ? Предприятисем аталаннӑ ҫӗршыври ӗҫтешсемпе танлашма хатӗр-и? Раҫҫей Федерацийӗ пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май лару-тӑру мӗнле улшӑннине хак парас тӗллевпе Федераци Канашӗ ҫумӗнче вӑхӑтлӑх комисси тунӑ. Черетлӗ анлӑ лару Самар хулинче пулчӗ. Унта Чӑваш Республикинчен те сумлӑ делегаци хутшӑнчӗ. 18 ҫул калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн Раҫҫей пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗчӗ. Паян предприяти ертӳҫисене те, тӗрлӗ ведомство пуҫлӑхӗсене те чи малтанах информаци сахалли канӑҫ памасть. Раҫҫей суту-илӳ организацине кӗнӗ май мӗнле йӗркесене пӑхӑнать? Патшалӑх енчен пулӑшу кӗтме пулать-и? Ларӑва чылайӑшӗ ҫак ыйту хуравӗсене тупас тӗллевпе килнӗ. Чи малтанах пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫавра сӗтелсенче сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑмах ял хуҫалӑх пирки калаҫу хӗрӳ пулчӗ. Шӑпах ҫак тытӑм ытларах шар курма пултарнине палӑртаҫҫӗ-ҫке специалистсем. Чӑн та, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсенчен ытларахӑшӗ хальлӗхе суту-илӳ организацинчен мӗн кӗтмеллине те пӗлмест. Унта кӗнине ҫирӗплетекен документсем акӑлчан чӗлхипе пулнӑ, вӗсене нумаях пулмасть ҫеҫ вырӑсла куҫарнӑ. Хамӑр ӗҫпе каласан, эпир ӗҫлетпӗр именно сӗт производить туса ӑна заводра переработка туса халӑх патне ҫитересси. Паян ҫак хӑрушлӑх пӑртак хӑратать. Мӗншӗн тесессӗн 60% пысӑк объем вӑл пирӗншӗн импорт импортран пирӗн Российской Федерацине ҫак именно сӗт продукцийӗ кӗрет. Но пӗтӗмӗпе илсессӗн, тӑрӑшсассӑн ҫак пирӗн условисем импортпа танлаштарсассӑн условисем пирӗн те пур. Хӑрамалла мар, чарӑнмалла мар, кӑмалалла ӗҫлемелле, ӗҫлесессӗн пулать. Паян Раҫҫей ял хуҫалӑхне 9 миллиард доллар таран хывма пултарать. 2018-мӗш ҫул тӗлне пулӑшу 4 миллиард ҫурӑ таран чакӗ. Эппин, майсемпе ытларах усӑ курса юлмалла. Ял хуҫалӑх ертӳҫисен шучӗпе укҫа-тенке тӗллевсӗр памалла мар. Калӑпӑр, халӗ палӑртнӑ пек кашни гектар пуҫне мар, мӗн чухлӗ тухӑҫ илнине кура пулӑшмалла. Пӗр предприяти гектартан вуннӑ, тепри 40 центнер тыр-пул илет. Пулӑшу вара пӗр пекех. Предприятисенчен чылайӑшӗ техника сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсене, вӑрлӑхпа удобрение кредитпа туянать. Патшалӑх процентсене саплаштарса ҫӑмӑллӑх парать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен шучӗпе ку ытларах банксене пулӑшу кӳни пулать. Ун вырӑнне хресченсем пӗчӗк процентлӑ кредит пама сӗнчӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Илья Шестаков кун пирки халӗ финанс министерствипе калаҫусем пынине пӗлтерчӗ. Вот ӑна кӗрес вӑхӑтра маларах эпир туса ӗлкӗреймерӗмӗр тесе шутлатӑп. Вот пӑхсассӑн ӗнтӗ четыре перерабатывать тумалли предприятисем строить тӑваймарӑмӑр. Животноводство комплексне те пӗтӗмпех вӑхӑтра нумай туса илеймарӑмӑр терӗмӗр. Анчах та эпир тӑвапӑр, сахал мар турӑмӑр, конечно, республикӑра. Ҫак юлашки икӗ ҫул хушшинче пирӗн ӳсӗмӗсем пур. Анчах та вот государство поддержки ҫитменлӗхрен, эп ҫавӑн пекех каласшӑн, ҫак хӑш-пӗр ыйтусене пӗр татса параймарӑм. Пленарлӑ ларӑва Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко, Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, регион ертӳҫисем, министрсемпе ведомство пуҫлӑхӗсем, депутатсем тата предприяти-организаци пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Валентина Матвиенко суту-илӳ организацине кӗни йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратнипе танах аталанма майсем те уҫнине каларӗ. Калӑпӑр, тавар кӑларакансене ют ҫӗршывра суту-илӳ тума ҫӑмӑлрах пулӗ. Пошлина чакнӑран техника никӗсне ҫӗнетме йӳнӗрех ларӗ. Регион ертӳҫисем хӑйсен тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗр тӗлӗшпе йӗрке тума пуҫланине, кашни лаптӑка шута илнине каларӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелессине мала хунине те палӑртрӗ вӑл, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яракансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳнине асӑнчӗ. Регион ертӳҫисен шухӑшӗпе агропромышленноҫ комплексне ӗҫлеттерес тесен яла пӗтӗмӗшле аталантармалла, ҫул-йӗрсем тумалла, ҫуртсем ҫӗклемелле. Удмурт Республикинче пӗлтӗр кашни ҫын пуҫне тӑватҫӑраллӑ кило сӗт суса илнӗ. Ӗнесен шучӗ 110 пин пуҫа ҫитнӗ. Вӑтамран 5 пин литр сунӑ. Республика Президенчӗ Александр Волков та яла пӗтӗмӗшле аталантармаллипе килӗшет. Сӑмах май, регион ертӳҫисем суту-илӳ организаци кӑларса тӑратнӑ йӗркерен тухма майсем шырамаллине асӑнчӗҫ. Ялсене укҫа-тенкӗ хывни шӑпах вӗсенчен пӗри. Валентина Матвиенко ларӑва пӗтӗмлетнӗ май, регион ертӳҫисем кирлӗ тата татӑклӑ сӗнӳсем панине, вӗсене пӗтӗмлетсе правительствӑна, министерствӑпа ведомствӑсене ҫитерессине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансене тепӗр электронлӑ ҫӗнӗлӗх кӗтет. Отрасльсен хушшинче геоинформаци тытӑмӗ ӗҫлесе каймалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушу кӑларнӑ. Геоинформаци тытӑмӗ влаҫ органӗсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарӗ. Интернет урлӑ ҫынсем ҫӗршыври ҫутҫанталӑк пурлӑхӗ пирки пӗтӗмпех пӗлме пултарӗҫ. Ӑна валли космос урлӑ тунӑ ӳкерчӗксемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавна май пушӑ выртакан ҫӗрсем, шыв, вӑрман мӗн чухлӗ лаптӑк йышӑнни куҫ умӗнче пулӗ. Ку хӑйне евӗр пысӑк кӗнеке пулмалла. Ӗҫ-пуҫ вырӑнтан хускалнӑ, халь кашни район хӑйсем патӗнче мӗн чухлӗ пурлӑх пуррине палӑртать. Тӗрӗссипе кун пек ӗҫе унччен те ирттернӗ. Анчах та халӗ федераци, регион, муниципалитет пуҫтарнӑ мӗнпур информаци пӗр ҫӗрте пулӗ. Ӑна пӗрмай ҫӗнетсе тӑрӗҫ. Кун пек тытӑм икӗ ҫул каялла Питӗрте тунӑ. Чӑваш Республикинче геоинформаци тытӑмӗ ҫитес ҫул июль уйӑхӗнче ӗҫлесе кайӗ. Хула депутачӗсем Шупашкара хӑтлӑрах, транспорт тӗлӗшӗнчен хӑрушсӑртарах, меллӗрех курасшӑн. Троллейбус, автобуссен маршрутне аталантарас тесен вара кашни вак-тӗвеке шута илмелле. Общество транспорчӗн ӗҫӗ кашни хула ҫыннинех пырса тивет. Троллейбус автобуспа куллен ҫӳрекенсене те, машинӑллӑ ҫынсене те, транспорт ӗҫченӗсене хӑйсене те. Мӗншӗн тесен ҫул-йӗр туса ларни вӗсемшӗн те, кусемшӗн те меллӗ мар. Ыйтусем хальлӗхе чылай-ха. Техника кивелсе ҫитни те, пулӑшу пахалӑхӗ те тивӗҫтермест. Маршрутлӑ такси водителӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяманни те вӑрттӑнлӑх мар. Шел те, хальлӗхе пассажир транспорчӗ хула аталанӑвӗпе ӗлкӗрсе пыраймасть. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ общество транспорчӗн аталанӑвӗн концепцине палӑртма шутланӑ. Проект сакӑр ҫула пымалла. Кунта троллейбуссемпе автобуссем туянассине те, ҫӗнӗ маршрутсем уҫма та, ҫулсемпе урамсенче транспорт валли меллӗ чарӑнусем йӗркелессине те палӑртнӑ. Улшӑнусем транспорт организацийӗсенче хӑйсенче те пулмалла. Калӑпӑр, пӗрлехи диспетчер тата тӳлев тытӑмӗ тӑвасшӑн. Чи малтанах муниципалитетра пассажирпа транспорт предприятийӗ йӗркелесшӗн. Пӗчӗк автобуссенчен хӑтӑласшӑн. 13 вырӑнлисем ҫул ҫинче ытлашши вырӑн ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ теҫҫӗ депутатсем. Ку енӗпе ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Паян халӑхӑн ҫурри троллейбуспа ҫӳрет. Чӑваш автотранс автобусӗсемпе 10, маршрутлӑ таксипе 36 проценчӗ. 2020 ҫул тӗлне автобуспа ҫӳрекенсен йышӗ ӳсмелле. Маршрутлӑ таксисен калӑпӑшӗ чакни халӑха хӑратмалла мар. Юлашки ҫулсенче пӗр маршрутпа ҫӳрекен автобуссем нумайланнӑ. Вӗсене пӗрлештерӗҫ. Автобуссен маршрутне палӑртнӑ чухне хӑш-пӗр районта халӑх йышӗ ӳснине ҫӗнӗ микрорайонсем пуррине шута илӗҫ. Глобализаци тапхӑрӗнче чӗлхесем пӗтес, культура ҫухалас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Чӑваш халӑхӗ умне вара ҫак хӑрушлӑх чылай маларах тухса тӑнӑ. Вырӑс халӑхӗн чӗлхин витӗмӗ ытла пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Чӗлхене упраса хӑварас, халӑха пӗр тӗвве пуҫтарас тата ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне влаҫ органӗсем патне ҫитерес тӗллевпе ятарлӑ пӗрлешӳ кирлине 90-мӗш ҫулсенчех ӑнланса илнӗ. Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Наци конгресӗн пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗ 1992 ҫулхи октябрӗн саккӑрмӗшӗнче Шупашкарта иртнӗ. Унта устав йышӑнса организацие ертсе пыракансене палӑртнӑ. Пӗрремӗш президент Атнер Хусанкай. Чӑвашсен прависене хӳтӗлекен пӗрлешӳ йӗркелеме чи малтан шӑпах вӑл сӗннӗ. Пилӗк ҫул конгресс пуҫлӑхӗ пулнӑ май наци ыйтӑвӗсене патшалӑх шайӗнче хастаррӑн ҫӗкленӗ вӑл. 1997 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен пӗр улшӑнмасӑр Чӑваш наци конгресне Геннадий Архипов ертсе пырать. Паян организаци Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи чӑвашсен культура автономийӗсене пӗрлештерет. Ҫавӑн пекех ытти халӑх организацийӗсемпе, Чӑваш Енри тата Раҫҫейри общество пӗрлешӗвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑрать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш халӑхӗн прависемпе кӑмӑлӗсене хӳтӗлесе пурнӑҫа кӗртесси. Конгресс пуҫарӑвӗпе «Кӗмӗл сасӑ», «Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ», «Чӑваш пики» конкурс, чӑваш костюмӗн уявӗсем иртеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 11 сехетре Константин Иванов ячӗллӗ драма театрӗнче, чӑвашсен тӗп театрӗнче пирӗн савӑнӑҫлӑ ларура пуху иртет. Уяв хыҫҫӑн, официаллӑ лару хыҫҫӑн, Мӑн Канаш ларӑвӗ хыҫҫӑн мӗн эпир яланхи пекех ӗнтӗ ҫӗнӗ обрядла хӑйне май авалхи йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ Хӗрсӗри ятлӑ уяв ирттересшӗн. Геннадий Архипов палӑртнӑ тӑрӑх, конгресс ӗҫӗ-хӗлӗ ытларах республика тулашӗнче иртет. Чӑваш Енре саккунпа килӗшӳллӗн икӗ патшалӑх чӗлхи. Саккунпа вӗсем тан. Ытти регионсенче вара чӑваш шкулӗсене сыхласа хӑварас тесен чылай ӗҫ ирттермелле. Чӑваш халӑхӗ майӗпен вырӑсланса пырать. Ҫавӑнпа та конгресӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Кашни шкулта фольклор ансамблӗсем пулмалла. Вара культурӑна сыхласа хӑварма та ҫӑмӑлрах пулать, тет Геннадий Архипов. Икӗ ҫул каяллахи ҫырав тӑрӑх чӑвашсен йышӗ юлашки ҫулсенче 220 пин ҫын чакнӑ. Паян Раҫҫейре 1 миллион та 440 пин чӑваш пурӑнать. Вӑл ытти халӑхсем хушшинче пиллӗкмӗш вырӑнта. Пурнӑҫӗ кӑлӑхах пулмасассӑн вилсен те пурӑнать этем тенӗ чӑвашсен паллӑ поэчӗ Геннадий Айхи. Ҫак ятпа Патӑрьел районӗнчи тӗп вулавӑшра курав уҫӑлчӗ. Ӑна наци библиотекинче упранакан кӗнекесемпе хаклӑ хутсенчен йӗркеленӗ. Сӑнӳкерчӗксене, чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ кӗнекесене поэтӑн тӑван тӑрӑхне пӗрремӗш хут илсе кайнӑ. Айхи хайлавӗсене тӗнчери 50 чӗлхепе куҫарнӑ. Куравра акӑлчан, француз, нимӗҫ, яппун чӗлхипе ҫырнӑ сӑвӑсене вулама пулать. Ҫакнашкал вулама уҫма Патӑрьеле Геннадий Айхин аппӑшӗ Ева Лисина ҫыравҫӑ, гуманитари институчӗн пуҫлӑхӗ Юрий Исаев, чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем поэтӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне сӳтсе яврӗҫ, сӑввисене вуларӗҫ. Тем те пулӗ кайран, пулӗ уйрӑмлӑх, пӗрлӗх, ӗҫ, ҫемье, кил ӑшши, пурпӗр ман пурнӑҫра ҫутӑ вӑрттӑнлӑх пулнӑ хӗрарӑмлӑх, хӗрлӗх, уҫӑлми тупсӑм евӗр упранӗ санра. Валерий Туркайпа Геннадий Айхи тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫакна поэт тӗрлӗ ҫӗршывран ӑсатнӑ ҫырусемпе ҫирӗплетрӗ. Паллах, эпир паян тивӗҫлипе хаклаймастпӑр-ха. Айхи чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ, чӑваш культуришӗн, чӑваш литературишӗн тунӑ пархатарлӑ ӗҫе. Ҫеҫпӗле тӳрех хакламан эпир ҫапла вӗт-ха. Мӗн чухлӗ вунӑ ҫуллӑх кирлӗ пулнӑ Ҫеҫпӗле ӑнланма, хаклама, Ҫеҫпӗл шайне ҫӗкленме. Куравра Геннадий Айхи ентешӗсем унӑн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ. Вӑл аякра пурӑннӑ чухне чӑваш ҫыравҫисемпе мӗнлерех хутшӑннине, ҫемьере хӑйне мӗнлерех тытнине пӗлчӗҫ. Куславккара вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти архитектура палӑкне чӗртсе тӑратаҫҫӗ. Жомини барон ҫуртне регионти культура пуянлӑхӗсен шутне кӗртнӗ. Малтанах кунта ача-пӑча сачӗ, районти вӗрентӳ пайӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. Юлашки ҫулсенче ҫурт юхӑннӑ, халӗ вара кунта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чи малтанах кермен тӑррине улӑштарнӑ, паян вара пӳртӗн малти пайне хӑмасемпе илемлетеҫҫӗ, чӳречине ҫӗнӗрен лартаҫҫӗ, анчах малтанхи сӑн-сӑпатне сыхласа хӑвараҫҫӗ. Чӑвашра барон титулне Жоминисен йӑхӗ ҫеҫ илме пултарнӑ. Вӗсем суту-илӳпе ӗҫленӗ. 15 пӳлӗмлӗ керменте пурӑннӑ. Унсӑр пуҫне 2,5 тӑваткал метр ҫӗр тытса тӑнӑ. Куславкка ҫумӗпе юхса выртакан Атӑл шывӗ те вӗсенех пулнӑ. Ҫуркунне юр ирӗлнӗ вӑхӑтра хресченсем юхан шыври пӑра ан вӑрлаччӑр тесе хуралҫӑсем тытнӑ. Ҫак ҫурт Куславкка районӗшӗн питӗ паллӑ ҫурт. Мӗншӗн тесен кунта питӗ пысӑк ҫынсем пурӑннӑ, Жомини баронсем. Вӗсем нумай ҫӗр тытнӑ, питӗ пуян пулнӑ. Жоминисен йӑхӗн историйӗн Раҫҫейӗн 1812 ҫулхи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ. Генрих Жомини Наполеон ҫарӗн бригада генералӗ пулнӑ. Францин ҫар пуҫӗ Раҫҫее хирӗҫ вӑрҫӑ пуҫлассине пӗлсессӗнех вӑл вырӑссем енне куҫать. Пӗрремӗш Александр император патӗнче службӑра тӑрать. Кунта вӑл генерал-лейтенанта ҫитет. Ҫавӑн пекех Генрих Жомини тӑрӑшнипе Раҫҫейре пӗрремӗш генерал штабӗн академийӗ уҫӑлнӑ. Куславккара Жоминисен историйӗ Александра Николаевна баронессӑран пуҫланнӑ. Вӑл Иван Дмитриевич Леонтьев помещикран ҫӗр илет. Александра Николаевна Генрих Жоминин кинӗ пулнӑ. Вӑл унӑн ывӑлне Карл Генриховича качча тухать. Баронесса ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн пӗтӗм пуянлӑх ывӑлне Николай Карловича юлать. Ун хыҫҫӑн барон ятне Николай Николаевич тӑсать. Вӑл Куславкка ҫӗрне ҫав тери кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та вилсен ӑна чӑвашра пытарма ыйтнӑ. Питӗре ҫул тытнӑ вӑхӑтра Николай Николаевич чӗри тытса лартнӑран вӑхӑтсӑр вилет. Тепӗр вунӑ кунран ӑна Куславккари чиркӳ ҫумӗнче пытарнӑ. Паянхи куна Жоминисен йӑхӗ Куславккара ҫук. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫук. Ытларах вӗсем ют ҫӗршывсенче пурӑнаҫҫӗ. Паянхи куна Жоминисен ҫуртне йӗркене кӗртме республика бюджетӗнчен 1 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе юсав ӗҫӗсем ирттерме 15 миллион кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.